عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله القوي سلطانه، الواضح برهان المقصود بالوجود كرامه وإحسانه، يا لقلب سروره قد توالى بحبيب أملنا ما نوالا، جل من شرف الوجود بنور غمر الكون بهجة وجمالا، قد تردى في الحسن على مقام وتناهى في مجده وتعالى، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Amma ba'du. Alhamdulillah, yang al-fakir hormati daripada segenap para ulama, para asatid, para habaib, para kiai, para ustaz yang tidak bisa saya sebutkan satu persatu namanya, tetapi tidak mengurangi rasa ta'zim saya. Wabil khusus juga tadi yang kita hormati yang sudah memberikan nasihat kepada kita, Lahibabullah dan juga dari Ahmad Taufik. Semoga Allah merahmati beliau-beliau semua. Allah Subhanahu wa taala memanjangkan umur beliau-beliau semua dan juga mensehatkan beliau-beliau semua. Amin amin ya rabbal. Alhamdulillah. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan kepada kita nikmat-nikmat, di mana dikatakan nikmat yang paling istimewa ialah nikmat iman dan Islam. Dikatakan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "La ta'mal iman man radiya billahi rabban wa bi islami dinan Nabi Muhammadin rasulah." Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, seseorang akan merasakan daripada nikmatnya nikmat iman di saat ia ridha Allah Subhanahu wa taala sebagai Tuhannya dan agama Islam sebagai agamanya, dan juga baginda Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai rasulnya. Insyaallah kita yang hadir pada acara ini, lihat dari wajahnya ialah orang yang dapat merasakan nikmat Islam. Amin amin ya rabbal. Salawat dan salam semoga tercurah kepada junjungan kita. Siapa lagi kalau bukan Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, beserta keluarga beliau dan sahabatnya dan juga pengikutnya. Hadirin hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, sebelum saya mulai daripada sedikit satu dua kata, saya ingin membacakan satu dua qasidah. Maka mari sama-sama kita membaca salawat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah pada saat suasana seperti ini juga langit ikut menaungi kita semua dengan hujannya. Maka ini insyaallah menjadi pertanda keberkahan turun dari Allah Subhanahu wa taala. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina
Saya akan langsung saja tidak banyak. Pada hari ini kita memperingati daripada lahirnya seorang manusia. Dikatakan bahwasanya beliau adalah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, kasih Allah yang datang kepada kita. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Telah datang seorang rasul, kata Allah Subhanahu wa taala. Telah datang seorang rasul kepada kalian. Ia adalah seorang rasul dari golonganmu juga. Beliau adalah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baginda Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah seorang manusia yang mulia. Di dalam kitab Rawi Maulid Sidqud Durar karangan Ali bin Muhammad Al-Habashi, beliau menjelaskan bahwasanya baginda Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ialah seorang manusia pilihan, basyarun lakal bashar, seorang manusia tetapi berbeda dengan manusia lainnya. Maka apakah pantas kita membanding-bandingkan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan manusia biasa? Tentu tidak pantas. Karena baginda Rasulullah terdapat banyak sekali dalam diri baginda Rasulullah ialah nilai-nilai khususiyah, nilai-nilai khusus yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan tentunya di dalam diri baginda Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam terdapat uswatun hasanah, contoh yang baik, contoh-contoh budi pekerti yang baik. Maka ini menjadi pelajaran kepada kita semua. Beliau baginda Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diutus ke dunia ini bukan untuk hal-hal masalah, menambah hal yang tidak bermanfaat. Kalau antum setelah mau ini ingin pegang HP apa segala macam, tapi pada saat datang ke mau ini antum fokus, antum mencari ilmu, niatkan dengan niat yang baik. Sebagaimana baginda Rasulullah SAW bersabda, inna ma'amalu binniyat wa inna likulli imrin ma nawa. Semua itu tergantung dengan niatnya. Antum datang ke majelis taklim ini niatnya untuk apa? Untuk nambah ilmu, untuk menambah rasa cinta kita kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apakah niat tersebut adalah niat yang baik? Tentu niat yang baik. Maka akan diajarkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Seseorang itu akan bersama dengan orang yang dicintainya. Antum cinta sama Nabi Muhammad, antum cinta sama keluarga baginda Nabi Muhammad, antum cinta sama orang-orang saleh, ulama-ulama yang ada di depan kita ini. Wasallam berdakwah dengan baginda Rasulullah pertama kali pada saat itu, yaitu dakwah secara terang-terangan. Tentu orang-orang kaum kafir Quraisy merasa marah kepada baginda Nabi Muhammad SAW. Apa yang dilakukan mereka? Mereka menghampiri baginda Rasulullah dan hendak ingin memukul baginda Rasulullah SAW. Tapi seketika apa? Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq datang dengan sigapnya menghadang kaum kafir Quraisy tersebut. Dengan apa? Untuk melindungi baginda Nabi Muhammad. Pada saat dia bangun seketika langsung berbicara, di mana baginda Rasulullah SAW? Bagaimana keadaan beliau? Bahkan dia mengatakan, demi Allah, aku tidak akan makan kecuali aku dapat bisa melihat keadaan baginda Nabi Muhammad SAW secara langsung sekarang juga.
Ini bukti cinta. Lalu ada cinta lagi, mahabbah, terasa cinta daripada sahabat baginda Nabi Muhammad, ialah Sayyidina Abu Mahdhurah. Beliau adalah salah satu muadzinnya baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, seorang muadzin yang diajarkan langsung oleh baginda Nabi Muhammad. Beliau ini memiliki kenangan yang indah. Beliau ini memiliki jambul, hasilnya adalah jambul. Dan beliau akhirnya bercerita tentang kisah beliau pada masa-masa dia masih kecil bersama baginda Rasulullah. Dia bertanya pada Rasulullah, ya Rasulullah, ajarkanlah kepadaku untuk mengumandangkan azan. Baginda Rasulullah SAW memandang beliau, lalu apa? Beliau melus-lus kepalanya daripada Sayyidina Abu Mahdhurah, lalu juga seketika memegang daripada jambulnya beliau ini, jambulnya Sayyidina Abu Mahdhurah. Lalu dia mengatakan, katakanlah Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Diajarkan empat menit. Lalu apa kisah beliau? Menceritakan kisah tersebut. Kata beliau apa? Demi Allah, aku tidak akan daripada memotong jambulku ini, karena jambulku ini telah dipegang daripada tangan mulia liman ra'ani wa amanani. Beruntunglah orang yang telah melihatku dan dia beriman denganku, beriman kepadaku. Tapi beliau melanjutkan lagi, tsumma tuba liman la ra'ani wa amanani. Kemudian beruntung juga orang-orang yang tidak pernah melihatku secara langsung, tetapi dia beriman kepadaku. Maka insya Allah kita hadir pada acara Maulid ini, rasa cinta kita kepada baginda Nabi Muhammad, sehingga apa, ruh kita bersambung dengan baginda Nabi Muhammad SAW. Antum tadi baca sholawat, apa yang tadi antum baca? Qamarun, wahai bulan, wa jamil sidna Nabi. Sungguh jamil, sungguh indah engkau wahai Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Tadi antum baca ini qasidah bareng-bareng. Maka niatkan ini dengan rasa cinta yang luar biasa kepada Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ada tas gue gak? Pasangin casan ya? Maka insya Allah kita hadir pada acara ini dengan rasa mahabbah, rasa cinta yang luar biasa kita kepada kasih dia lagi. Cuma video deh. Setting dah. Bentar dong. Kagak ada baterainya. Coba kasih dia dulu bentar ya. Yang buat si model kopi doang. Ini kan dulu di sini. Sallallahu Alaihi Wasallam jika ingin diceritakan tentang mukjizatnya, sungguh luar biasa banget sekali. Itu 5 detiknya aja mati ini. Oh yang bisa ya? Ya udah sini. Kalau kita bisa lihat nabi-nabi yang lain, banyak sekali keistimewaan. Baginda Nabi Muhammad SAW banyak keistimewaan, lebih banyak dari semua itu. Sekarang Al-Fakir tanya, apakah ada seorang nabi jika tangannya ia menunjuk kepada langit dan ia menggeserkan tangannya, bulan itu ikut mengikuti daripada tunjuk beliau? Di sana ada gak? Apakah ada? Sini. Tidak. Apakah ada seorang nabi jika tangannya beliau belahkan tangannya seperti ini, menunjuk seperti ini, bulan tersebut menjadi terbelah? Apakah ada? Ataupun ada juga sebagian riwayat mengatakan ketika beliau mengatakan, wahai bulan, berbelahlah. Berbelah itu bulan. Apakah ada seorang nabi seperti ini? Tidak ada, wahai Muhammad. Ini hanya baginda Nabi Muhammad SAW. Lalu mukjizatnya beliau ketika beliau jalan, pohon-pohon, ranting-ranting semuanya itu tunduk kepada baginda Nabi Muhammad SAW. Apabila Nabi Sulaiman bisa berbicara dengan para hewan, dengan para binatang, tetapi baginda Nabi Muhammad SAW bisa berbicara dengan pohon. Maka ada tidak? Dari baginda Rasulullah SAW bisa berbicara dengan pohon. Apakah ada seorang nabi ketika lahirnya beliau dalam keadaan bersujud? Apakah ada seorang nabi ketika lahirnya berhala seketika semuanya hancur secara berbarengan? Apakah ada seorang nabi ketika lahirnya api-api yang telah menyala beribuan tahun untuk disembah seketika mati dalam saat itu? Apakah ada wajah? Tidak ada. Inilah keistimewaan Nabi kita, Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka banggalah kita bangga menjadi umat Nabi kita, Nabi Muhammad SAW. Kita memiliki nilai khusus juga. Karena insya Allah jika kita beriman, jika kita mengikuti apa yang Rasulullah katakan kepada kita, insya Allah nanti di yaumil akhir kita akan mendapatkan syafaat dari baginda Rasulullah SAW. Amin ya Rabb. Kita bangga jadi umat Nabi Muhammad SAW. Karena kenapa nanti di yaumil akhir
ketika orang-orang pendosa ini minta ampun, minta diberi syafaat para nabi ini bilang apa? Nafsi. Saya atau kamu? Tapi apa dengan baginda Nabi Muhammad? Umat, analah. Saya akan memberikan syafaat kepada umat. Insya Allah kita hadir dalam acara ini. Insya Allah kita mendapatkan daripada rahmat dari Allah, sehingga kita juga dapat masuk dengan niat yang baik, niat kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita hadir pada acara ini dengan rasa mahabbah cinta kita kepada baginda Nabi Muhammad SAW. Insya Allah Nabi tersenyum pada saat itu ketika kita membaca salawat. Baginda Nabi menjawab salam tersebut kepada kita semua. Amin amin ya Rabbal ya Rasulullah.